Sati Teronpi Samson Dera ayam sorben bom awe di Himonto Biswa Sarma Chief Minister wanglo hala honghari mai hot hala so ho chak tekang lo je karbi ala kurusar KKC tum hadak be mordan pindondo netum karki kichu phiju tum phan mane kurusar tum phan asap sobak nagrap nai po laso tengsi alangli Chief Minister bang chak tekang lo kurusar tum phan suri kep pi pulo lase hala so suri kep kurusar lo duhoi di lo uche pi lo lahai atau fan pipo pulo la so cek si wang lo la so cek pini rona lo pini total ke bang paru hini ra flikebra bang hini hamle na homosti de lo la bang ke so cek si pini ke bag lo non ke long le po tom ta puti kang le non nang alis nang pi thunoi ni thekan ke bori po nang pipo pulo lan kurusara cek ron bang ke pini ke hamren constituency al arlo mate hamren constituency Halusi ron polo adema kerja telehor apa yang pini bang sokuru sara cek ron pon ke bang parunira bang plike prapli se inod bahini kilong le dolang se asohor bang ke kosol le documents ke chok che la puta dota tax tame litum a cek na kele an ma ke ne litum pipa jer pon lo kuru sara a cek kilong polo ta kopi kuru sara puta kopi pelo hong hari gadi hong hari a joine se litum kurusar ta ki man long lo kurusar joine se litum bang so check ta long lo la se litum choro re une choro vek ning anutin karbi hong hari do an se tame la bang so a check litum han kurusar me thang anem mate karki ka phijo kurusar atom bhai litum ka ching hon Dr. Himonto Biswa Sarma Assam Chief Minister langli la posana versen ki pi pon thega pake litum choro par picnic la pen litum la so aloko litum ka choro par picnic ka litum ka chenghon Dr. Tuliram rong ha karbiang long ACM alangli pen nang ka bor ipi a joine si litum Assam angkang Chief Minister phanse tame la alang lam the peklang pen alang chingwai pen sila bang so cheke nang palong pilo anuti na bang phupan se tame letum da khamren da pulilo la west be anglong pen kedang long is be anglong la pen dima hasau la pen kapre bisonat along pen dado pen nogang long pen dado bang pri bang phobak la son lo kalang ma to la mu prang ke bang jilang mane pinap dek pen kumane la son press meet hang pen kumane kela bang so check kiron pu pen tangka pharo hini thom ba pharo pho endat pu mane khe kamatha parsik thek the atum bang ke mane media phan hang pen lam the press meet hang dat la son ta thek setame la hoklo ne tum pini bang ke la bang so ke claim a farman pule bang ki pikang gali la ke isi honghari pulote is honghari a joine se letum kurusar ta manlong kurusar a joine se honghari lo apola bangke arnam amen pen pulote arnam asakhi labang so asakhi putai ne jongjong phana le athe ilitum ke wang jilang se tame sona ki sungdo kokta thak la pen ke dam tang se tame pusona ki sungdo Christian pen ko mane honghari ki wang de pusona long ke kumane ke kachirung cherek bojon ni jon thom ke that na la pusona long setame dam ta setame nilitum mithang akhi chirung pen setame litum pipa jerdon bomlo la se no na son setame suri kep kilong pen arnam adan pharo pho phikang de ke kupine ka lokson ave ke di athe aki joi thula pudam elona iltum ke ka sorsa mate ka churodun thune Christian anim atum phalang di mithang ki claim ke dam chu paduk rup atangka se bangke arnam adana phan hedi phan pharo pen phan kep an ki pi halat tamake ni ise example de 1L bang ne monthly law income lo pota halat tamke 10,000 an bang ka alang tum arnam men pen pi sitame ilitum non lang dam lo na suri kep akiyoi pen se kelong thulang yong se suri kep pen suri pharo pho pota kan phan phot aphanan ta ilitum pi onde pota di arnam sitame ilitum akang hon doi ma lalo labang so atangka ke sikasi hini Ramadan tikang pusitame litum ke bang jilang akisung along ka chirap don ia phan lapen kumane arong ke itum ke karbidet pusita kaprek anim kerem tum dokok kumane arong ke Christian pen honghari ka chobhong de longle alam pen ba honghari pen Christian don joyama dagarong ke nang tum han ke nang chak thek puason da do
hala dakta case do se seta do lahai hui isi ka cherap don ijia pha de methang de akisung atum de ke methang charja bone la se methang rat pen cherap don iya phan la ke la se pine karjui do lang pote ar thame pachun mata ka cherap don abangke ile tum atiri pi pudam lo polote isa long abangke ile tum la karbi hong hari mat lo ron barim po hala so isi committee do alang li tum pen se patir pi polo la so lo got pu is pen west pen an kiwang abangke ile tum karbi hong hari yut ahin pen se patir pi don lo la pen so arlo amai la pen karbi hong hari atiri pi amai letum la song thom mai sa pen sen letum patir pidon lo la pen letum form ka fill up pen kedang lok hala da photo soto pen ke was pen kedang lok la pen a file letum da kham brand pen kedang lok hat difu an kapal dam office long an setamin letum se chopa dok pon la pen la bang so asaya mo ke claim aphan pura kumane concert hoi pen da pine sikai se hini pu hafan la ke to hormu ali la se letum methang kurusara tum han chopa long piji pu se letum la bang so bori pilo la pen kadok ve phan se tame letum ka chuning ridon kang tung kala lo letum karbi hongari yod season lapen karbi hongari so arlo mai lapen karbi hongari ateri pi amai ahin pe letum ka chuning ridon kang tung kala pulo homosti circuit lapu vesan lapen is na thusi tame lapulo se ka chuning ridon kang tung ka arnam adan apa ke anutin se tame pu chitikang pen se mesenji ata alama ke arnama punching honing apo la se kadoko ve se tamela bang so check chilong pen ning kang sam pen si chipi pon po se kadok ve panta tuning ridon la pen ning thedon la